Un fotógrafo se aventuró en un antiguo bosque para capturar su belleza natural. A medida que tomaba fotografías, comenzó a notar que las imágenes revelaban figuras fantasmales entre los árboles. Intrigado, siguió tomando fotos y las apariciones se volvieron más claras y amenazantes. Decidió abandonar el bosque, pero se perdió entre los árboles, incapaz de encontrar la salida. El bosque parecía haber cambiado, los árboles se retorcían y susurros llenaban el aire. Finalmente, la última foto que tomó mostró su propio rostro, pálido y distorsionado. Nunca se encontró su cuerpo.